To hello guys, ecche ole mui tomar loi C long tir target number share guribatte jangor de. Date obode olode 2 tarik 1 mas 2026 ingrejittei. Ei bojoror first dinotte mui tomar loi mane C long tir guti aro se loge olode house ending share guribatte jangotte ai de. Ei senotte mui tomar hobar sembe olode tumi jodi 2 tarigotte, ei bojor 2 tarigotte jodi tumi C long tirot tumi jodi iye mo number un ar mo house ending un jodi tumi try guribar sode oi, then tumi olode ei video bo loge somar bodi thago, mui tomar loi porabot share guribatte jangor de house ending aro se loge guti. Mui begottun akke 2 tarik 1 mas 2026 ingrejitte house ending share guribatte jangor de guys. House ending mui share guri dongor tomar loi 2 tarigotte. Mane olode house ending par thebatte jadonde olode 6, aro se loge thebode olode 7. Te 6 olo 7 no thebak house-or ending-otte, 2 tarigotte. Te ittun olode mor olode jadatar mane begottun bej important nigili ejette olode 7 no guys de. 7 no mane tumi first round aro olode second round-otte mane try guri sei pariba. Tomaro jodi target lagede oi de, mor do important nigili ejer noi, mo formula bottun. To senotte mui tomare 7 house-o mui important di jangotte de guys. Te igun thebak house ending-ot 6 olo 7 no thebak. Then olode ikku mui tomar loi aro number un share guribatte jangor de guys. Te number un thebakke olode 2 tarik 1 mas 2026 ingrejitte. Mui begottun akke olode 0 house-ottun number dibatte jangor de. Te 0 house-ottun number un obakke olode begottun number bo, akkol number bo obode olode 00 guys de. 00 bo thebo. Te 00 bo porendi olode 01 no thebo. Te 01 no poredi olode 03 thebo. Then 03 bo porendi olode 08 thebo guys de. Then ittun olode jigun nahi mui serbo number dilung oni guys, tomare 0 house-ottun, te ittun thebode olode begottun target number bo hombe ai 2 tarigotte 03 bo mor jadatar important par nikal ki arai hombe ai de. Bej mane important nigili ejette ai. Iye 2 tarigotte 0 house-ottun 03 bo de guys. Te tumi mane mark guriyo to pariba, screenshot mariyo to pariba de. Te igun do gelo 0 house-uno gutigun. Te ikko ejette olode mui aro anekken guri aro 3 house-ottun guti share guribatte jangor de guys. Te 3 house-ottun guti thebode olode begottun age gutibo 31 thebo. 31 thebo. Te se porendi thebode olode 34, mane olode 34 de guys. 34 thebo. Te 34-o poredi olode 32 thebo de guys, 32. Te 32 porendi olode 3 house-ottun last-e thebode olode 35, mane iye mane 3 house-ottuno serbo number thebakke ai de guys. Te serbo number-ottun olode jadatar mane important FR SR kiliye hombe ai de guys. So thebode olode 34. To aplok mane screenshot mariyo to pariba, or mane copy guriyo to pariba de ai de. Te iben gelagoi 3 house-uno gutigun gelakkoi. Te olode ikko olode mui tomar loi share guribatte jangotte aro olode 5 house-o gutigun ai de. Te 5 house-ottun mui begottun akke yani gutibo dibatte jangotte olode 51. 51 no thebo. Te tar poredi thebode olode 54 bo thebo de guys. 54 bo porendi thebode olode 56. Te 56-o porendi thebode olode 58. Mane ibe do serbo guti thebak de guys, 5 house-ottun. Te ittun olode tumi begottun important FR SR-otte tumi mane 2 tarigotte important di pariba de olode, sorry, 58-to tumi mane tomaro jodi target lagede tumi try guri sei pariba. Iben do just mor jibe nahi target nigili ejer na sibe mui tomar loi share guri dongotte ai de guys. Te ibe gelo. Te ikko thebode aro olode 5 house-o do gelo. Ikko aro mui tomar loi share guribatte jangotte olode 8 house-ottun guti de guys. Te 8 house-ottun guti thebatte jatte olode begottun akkel 80 bo thebo. 80 bo porendi olode 81 thebo. Te 81-o poredi thebode olode 84, Te 84 bo obolandi tebode olode 86. Te ibe do mane serbo number tebak de guys. Et house-ottun te ittun olode mane tumi important hombe ai. Et house-ottun 81 no tumi mane jodi target lagede oi tumi try guri sei pariba de guys. Te mor do target nigili ejer, senotte mui tomar loi 2 tarigotte ei video bo through di mui share gorongotte de guys. Ten ei porendi olode ikko mui last mane 6 house-ottun aro 7 house-ottun guti share guribatte jangor. Te 6 house-o gutibo begottun akkol obode olode 61 no de guys, 61 tebo. 61 no poredi olode 64 bo tebo. Te 64 bo undi olode porbo obola 63 tebo. Te sibe jeja olode last-e tebode olode 68. Te ibe do serbo number tebak 6 house-ottun, te sittun olode tumi mane 63 bo mane tumi first round aro olode second round-otte tomar jodi target lagede oi tumi try guri sei pariba. But iye to iben do mui mane just mo target-tun jigun nigili etton noi guys, sigun share gorongotte ai de 2 tarigotte. Te olode ikko mui last-e mane 7 house-ottun guti share guribatte jangor. Te 7 house-o gutibo obode olode 70 tebo de ai de, 70 tebo 2 tarigotte. 70, 71 tebo. Te aro tebode olode 73 tebo. Te 73 je jai olode ikko tebode last-e 74. Te mane tumi olode 74 bo tumi mane hiju important di pariba de guys de 2 tarigotte 7 house-ottun. Mui do house bagane ikko ikko tomare important di di gelung oni. Te sittun jodi tomar target lagede oi tumi mane 2 tarigotte tumi try guri sei pariba. Ar jodi target no lagede oi tumi hai gun target lage tumi siguno siguno heli pariba de guys. Mui do tomare helibatteyo no hom, no heleyo no hom. Iben olode tenga hara, senotte olode ebon ebo hono hissu iye nei. Te olode mui senotte tomare hombe, tomar jodi target lagede oi mo number-unottun tumi heli pariba, te target no lagile aro tumi no hello de. Hitte olode iben hara, bar bar mui hongor, senotte olode tomar dogon ole loss oi pare, iye yo pare ai de. Senotte olode mui tomare hombe, tomar target jodi lagede hello, ar no tole nei guys de. Te itturone video bo thum gollung, te aja ragem tumi like, share guri diba de guys. Te bekkunore thank you de guys.